الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Lenki sibiti ŋoro nangemu Safar a hillo, hijira 1444 sino 5. A ga gemu wa nasaranun sinen xasu segundi a 18, miladi 2023. Wa Lamiyatu Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala. Hadisen ŋa, faren ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ga ti, al-qudatu thalatha. Kitanun ni soro sikki ya yi. Jojunu gurpunu sikki ya ni. A ga ti hillon ŋa imbendi bane na arjanna. O da ken padi siya xara koy danginte ke nan cigino. A ti, amma al-qadi alladhi, ŋa kitana kebe, fil janna, a ga arjanna noxondi. Fa huwa alladhi, ken ni kitana be, arafa al-haqqa, a da tonŋuntu, wa amila bih, a golli ti a yi. Kitana be a da tonŋuntu, awa, a ma tonŋu ke gori, a da tonŋu ke kitindi nan golli ti a yi. Ke kitana telle arjanna ya. Maren payinden nta di, sumpun xibaren nta di, fofo nta di, tonŋun ga nta haram paba maxa, tonŋun nta maxa ta. Tonŋun ga nta haram ma maxa, tonŋun nta maxa ta. Hasande su nta ke di. Joju be ga ra na ke kiti me na kutunu. Nan golli ti a yi, Alla ti mani, Alla faren ti mani. A ti ke kitana na arjanna. Wa hadha qalilun jiddan. A ti ke xa loxeyini siri, siri, siri. An na ke kita xoten. Kitana be ga ra na kiten kutunu, a wa tonŋuntu na kutu patti. A ta loxeyini. Wala, a ma tantani de, a ta loxeyini. Awa, a loxeyin xa ni de. Gelli ganni a loxeyini, xa sasa a wa talla loxono de. Kayfa halu alladhina? A ti soron xale halan ni maniya. Yaquduna al-an, i ga kitini sasa, bil qawanin, ti luwanu. An ga na Qur'anan ken xibaren ko, a ga n gara i mbelle i sasi, i butte. An ti noxo i sasi ɲaana n gara i mbelle. Qur'anan kite i da xoni. I da sunnan kite ŋa i da xoni. A ti ya hawla musibatu. Ya ku soro masibon kanuye, masibo be ga ni kita a kanuye ni. Wallahi. I kuna talla ya'rifuna al-haqqa, i wa tonŋuntu. Wa ma yaquduna bil haqq, n kinta kitinti to. Yaquduna, i kitini, bil qawanin, ti luwanu ɲa. Qawanin wad'iyya. Luwanu benu ga ni luwa taxunto. Mani ga ti wad'iyya, nisba ɲi ni ila wada'a. Wad'u, o yimmenu anda a kahuma me na taxunde na ɲa dura ŋa luwa yi. Lenki, i na ti bolon xoore, bolon xoore Soninkan xannen di. Kun na taxu i na luwa wutu nanti ke yan terene jamanen kamma. Ho ho ga no ŋa su silami. Kahir banen ti di. Xa i nta luwa bane wutu Alla kitaaben noxon di, i nta luwa bane wutu Alla faren sunnan noxon di. Fofo ga no ŋa su silami, a su silami lemme. I na kellu wa taxundi silaminun kamma. Na kahirun luwanŋutu na taxundi silaminun kamma. Hari axa kun ŋa tege he, a nan caxa axa kamma. Nga simme di sere be, a ga na ɲi, i ga na ti high blood ɲaana ŋa misale di, horon jangiro ɲaana. I na horonca hare ɲa kinda ŋa ma kundum pe. Nka hari horonca hare ga ndinga ya xana kini nka yan xana wutu. Est-ce que an xa kundu yi? An ga tu ke ma ɲa tinke, horon jangiro tinke. Nka horon jangiro nga soro benu kun na horonca hare ŋutu, horonca hare ga nta sere be, a xana kun porose me ga ra horonca hare ŋutu. Ok, dabiri njangiro keni, sukuru njangiro ɲene, hari sukuru njangiro ga nta na sukuru ɲite ŋutu. Ken ɲa hay kahirunu jangiro be giya, i ga ra lonu benu wutu ni ri kara, hari ken ŋa ma kiɲo ku kara, nanti moku na ken dabariya. Yugo do yugo na ɲaxime. Ken jangiro ŋa ne i kun maxa, gella ga ma kiɲo ku, o kun ta xo na ken care wutu. Parce que ku golle hiti, wala ada hiti bane, o dambe hiti, o dina hiti. A ga gemme kumbe maxa, haben tanga, saxen tanga, hohon tanga, ɲimme, dina he, hoho he. Nga dina nga sere be maxa. Fo na ke fahamuwa. Ho be ga hitan jangiroy, maxa kiki. An ga na ken care wutu sanga wati ke kitan. Gella ga ma ken ŋa ti wara nga so a wati wala nga hibe ga mbura wati ken ŋa ti. Ken ni luwanu benu i gi daga na i gi i wotun ni soxondi, a ti kitini ti kuway. A ti, hukmul bashar. Hadamarenmen kiite. Hadamarenmen na ɲa kiitana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul. Allah wa tini, tunka ke an senonta, an kallamunta. Yaqul, a wa tini, ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ومن أحسن, ko ga na no a ga ncironta, من الله, dinanta Allah yi, حكما, kiite. Tirindinde ɲani. Ko na no ŋa a kiiten ga n pasu, a ga n sironta, nan gemunta, nan pinnanta, dinanta Allah kiiten ŋa. An ɲimme na jaabi, an na ti sere su nta no, hibe kiiten ga n sironta Allah kiiten ŋa. Allah ti ko da, لقوم, ke na soro ɲa da ŋa, يوقنون, ku benu ga dankanaxunu, nanti Allah subhanahu wa ta'ala kiite ɲa n pasu. Ku ɲa na ken tu. Suratul Maida, aya 50. ويقول, الله سبحانه وتعالى tini, وأن احكم بينهم بما أنزل الله. Allah ti, وأن احكم, an nan kiiti, annabi, بينهم, soro ku do me naxa, بما, ti fo ɲa, أنزل الله, Allah ga da ke yanqa. Allah ga da ke be yanqandi, an nan kiiti tay. Soro ku do me naxa. O su ni silaamini, alhamdulillah. ندعي الإسلام, o su da ko nan to silaamini. O su ka humante, i ga na to su da Allah xana, a linŋo su ka humanten da. Katini Allah xana yi. O su ka humante, i ga na tandanga Allah xonne, a nan torono. Sire soni ke, hari Allah xonne, an ga na ta da Allah xonne, a na toro. Awa ga na yi hari Allah xonne, an ga na ta Allah xana, awa linŋo na da. A kan moxo ni, an ɲimme na mulla na ɲa Allah xana ɲi. An da mulla na ɲa Allah xonne. Donc, siren xana ga na hobe koyan. Na wara ŋure. An nan xawa na dunge ke ŋa. Sere be taxi ɲani, sere be New York plate ɲani, T107462. Mobile xulle ti Ford. An na a bugu double parking. Ken bire, an ga tu nanti an xana ŋa na honkina ŋa, an ga wutu manta wutu. An na daga na. Awa, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, faren da nan kiiti, sahabanu ku do me naxa, Hadamarenmu ku do me naxa, ti ke be Alla ga ra yanqandi. A ti mani, ولا تتبع أهواءهم. Maxa tokki di yonkillunŋo. Maxa bati soro ku yonkillunŋo. واحذرهم. Du korosi ya de. Du korosi soro ku de. أن يفتنوك. I maxa daga an fitna, nan jarabi. عن بعض ما, baka fo ɲogo. أنزل الله إليك. Alla ga ra ke ɲanqandi katta. فإن تولوا, gelli ga na halla wari, bakka Alla kitabi yanqante ke kiten ŋa. فاعلم, an na tu, أنما يريد الله, Alla na mulla, أن يصيبهم, ni kitandi, ببعض ذنوبهم, ti junubunu ɲogonu. وإن كثيرا, sere gabe, من الناس, gelli soro ku yi, لفاسقون, fasiqinu ɲa ni. Fasiqi ŋure ni mani? Bakkanu ɲa ni Alla ɲamare xanne ŋure, i nta duŋene na wara do Alla ɲamare xanne ŋa, Alla ga ri kaba ke be i nta duŋene nan pate bakka yi. Ko toxon fasiq. Suratul Maida, aya 45 di. ويقول, Alla wa tini xadi: إن الحكم إلا لله. Kite a nta fo ho da, a ga nta ti Alla. Alla n xawa nan kiti, a yi ni kitana ŋa da soro ndo me naxa. Xa soro ɲimme na luwa wutu na soxondi, na ke ɲa kiti hoy soro ndo me naxa. Masibo do tora ga he, a nta na haritin. فالذي يقضي, sere be ga kitini, بالقوانين الوضعية, ti luwa soxunto ku yi. ويترك كتاب الله, a ga Alla kitaben toxono. وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ga Alla faren sunnan toxono ŋa, معرض, ken kamanni balli yemme. يا أخي, en axi. Ke kama, a di du balli ho xore da. A di du balli hi danŋa, ken ŋa ni hi xore. لو تعطى, hari ga na i ga kinindini ken kama ŋa, في الشهر, xason di, ملايين, i ga milliard ni ɲa kinne. ملايين, i ga milliard ni ɲa kinne. Xason di a ga ke ɲa wutu, millionu 5, millionu 10, 20 million, a ga ke ɲa wutu. Billahi, a di du balli hi xore da. Ken ŋa ni nan kiti ti foyi ke be Alla ga ma yanqandi. Balawu be do tora be ga noxon di, a ga na to anti melo na wuri. وأنت تقول غير الحق. An ken pay tonŋun tana ɲa ko. An ken sere be hay kitin ti ke luwa. An pay ke be kono tonŋu heti. Alla ma ken ko. وتقضي, an pay kitini, بغير كتاب الله, ti Alla kitaben tana ɲa. وسنة رسول الله صلى الله Ganta ti debe ke ga to o ko alimaminu ni kati kunda koy. Ken ga debe be, alhamdulillah. An ga daga debe suyi Soninkaran moxo ne nanti kuni o ko degu muɲe. An ga daga debe su an ga moxo nanti kuni o ku conseil, conseil muren. Conseil. Ɲamarinda. Advisor. Advisor. Mangu ŋano. I mangu ŋano. Debe su ga ri kuwano. Tolla gano ŋano. Ɲaxamana ngullu wano. Ma kusuntano. Kan moxo ni xa kun kite garanta ɲamene. Xa gana be soxi ta gana alimami. Ana ni pa alimami a walli. Dagu men ni pa alimami xerelli. Ke ano maxa Allah timani. Allah faren timani. Maxa sima do, kitu ɲano maxa o kitabu ko noxondi o, Lawali, Arsala Sani. Wallahi, kitu sugo maxa, o ra kutu no kitabu ko noxondi. Ina alimami ke xirta. A hay kite ke kutu no ɲagara kebe kutu, nanti ke ɲani, daga men nanti awan kena ke ahli. Deben kon sawuna dona ke ahli. Debe asu, mangu, asu, tonjo, asu, asu kana ke palle, est-ce que gajalle mo ko hira baka ke ahli? Baka ahli. Tabaka hade. An ga daga ganni ŋa o debu kidu ŋa tete lo poste kuyi, o sara kilin kuyi. I ga tete le hankan kiten. Ke a ɲi, ke a ɲi. Parce que soro ne me xilli hankan ɲi, debu ɲi me debe no da ma muguna de ga jage me. Ke a ni problème ke. A ga n xawa o n kiiti ti Qur'ana ke yi, o n kiiti to yimenu kiite ke yi. Ganni ŋa ɲa su kiiti to kitabu ko. Bal qadi. A ti ɲi kanna ke, ke urun puwa. وتلك الأبيات المنسوبة. A ti kun beytanu benu ga ni dambe إلى ابن المبارك, katta Ibn Mubarak, لها طرق. Killun ŋa yi تصلح بها. Rawa sironte. وفيها موعظة, waju ŋa de, لأحد تلاميذه. A xaralenmun du baane be da, وهو إسماعيل بن علي، لما ولي القضاء, bire be ga bis kitan. وقيل i ti, لما تولى أموال الصدقات, i ta ga bisi sadaqa nu laganden. كما في ترجمته من التهذيب, xa ga ra tarjamandi Tahdhib ke noxondi. وأرسل إلى ابن المبارك, a da xeyindi katta yi, Ibn Mubarak, يطلب نصحه, na ga noxon kulla xo murama. فأرسل له هذه الأبيات, a da ku beytanu xeyi a da. فلما قرأها ابن علي, bire ba ga ra xara, قال, a ti, الله، الله، ارحم شيبتي. A ti, الله، الله. Hinni ɲinti kulla xo. ثم ترك القضاء, ken fana da kitan toxon, وانصرف, a sage. وهي, a ga tini: يا جاعل العلم لها بازيا يصطاد أموال المساكين، احتلت للدنيا ولذاتها بحيلة تذهب بالدين، فصرت مجنونا بها بعدما كنت دواء للمجانين. أين روايتك فيما مضى عن ابن عون وابن سيرين؟ أين روايتك في سردها في ترك أبواب السلاطين؟ إن قلت أكرهت فهذا باطل، فذا باطل، ذل حمار العلم في الطين. A ti, يا جاعل العلم, ya tuwaaxu ɲaŋana, an ke be ga ra tuwaaxu ɲa, na tuwaaxu laga du da, له, i du da, بازيا, na ɲa goppe. Xawa goppentu. Goppe, selingumen xose ni goppen ŋa. Waxati sa bere kamundi tadi a da selillen baane tasu. Soro benu ga ra tuwaaxu ɲa xo goppe. Ha, i xa tuwaaxu ke da muru do maniya. يصطاد أموال المساكين, i ga miskinun naburun xaɲana tay. I di tuwaaxu muru, abada, a ga tini berta ɲaani, berta ɲaani, ti modi berta. An ga na ri tonŋen noxondi, i ga ri karten kinama. Sine su ga da na haqqe ɲa tugana. An ga ma ken tuga, i na n bagandini tonŋe ke noxon di. Groupe ga n bakka, an ta xasi ke tugana. Axa go menu ga da tuwaxu ɲa ke moxo wa yi na su miskinu, na buren pani, xalisi ɲa n berten ta, modi n danŋa ta, xalisi ɲa n berten, modi n danŋa ta, haranke ga ni miskina, ga ni wuɲina diya, modi n tambo ɲaana ŋa, berta ke tambo ɲaana ŋa, man na ken tuga, an ga ma ken tuga, an bogu tonŋun di. Sasa an diga min taraxini, tonŋe ke di an, Alla xente di. I kawandi ran tarne. Gella haranga na i waju ndana yanke taxa waju di, i kawandi yan boxo. Man na ɲi cotisation ke tugana. Yes. An tugana de. Mani xa dina digi. Xaranmoxo xara de. Xa xaranmoxo na maxa ho farlaxundi sere kamma nanti, nke sere su ga ni nke xarale mayi, xasu su ga di, ke ni an ga do memba noxondi, walla an ga do ntonŋe noxondi, walla an ga do o silami, parce que i da groupe ɲa, nati groupe, awre toxo ɲeni i killen. An ga ma ken koy du sante. An peti men bay. A ti soro minu ga ra tuwaxu ɲa ke moxo, i ga soro naburu, miskinu naburu ɲigana. An ke ŋa wotoro pusene, o gode nda ma, ke ŋa woni ye tasinu noxona, xa an ga ma xallen tuganta. احتلت للدنيا ولذاتها. I da xeeren dabari ke duna baane kotiya da, i di xeerondi ke duna, i da duna daxande ma ke. Kunkundi pilano dabari. بحيلة, ti xilay, تذهب بالدين. Ken na diina ndengena de. Ken na diina ɲi ma giri. فصرت مجنونا. An ken tuwana Alla ga ri turinte. بها, ti ke nabure. بعد ma hon palle. Walla ti ke tuwaxay بعد ma hon palle. كنت دواء, an ga ɲi sahare. للمجانين, turinton. Koni tuwana ni sahare ɲi turinton. Xa tuwana ɲi me ga na ɲa turinten. Ke jayan xote. Ke jayan xote. Hentinte. Yaxante ɲaana gesu. Xa gesu ndana ɲimme ga na hinki. I lagare na katamina. Gumba. Gumba ɲaana halakeni. Tuwana nke ni yaxante. An ca hantenge. Kubinu ga ma ho wori turi to ga nan ni sahandi. Xa nke ɲimme ga na turi. Kembere ke ta a ɲa masibo ɲi. Tuwana, maxa hammi do nabure ke. Nabure ke hammi ŋa na mutu nan ke degere goy. An diina ke a na abono, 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 abono. A ti, أين روايتك فيما مضى؟ An riwaya na minna, kebe ga dangi. An riwaya ke na minna. Riwaya kebe no i ga dangi. Ha? Ke riwaya no be nan laga عن ابن عون. Ni raga Ibn Awn. Ibn Awn, ayna Abdullah ibn Awn Al-Artaban Al-Muzni, Al-Hafiz ɲani, rawi al-hadith. Hadisen pillandana xoore. An ke ŋa ri riwaya no benu raga kinŋa. I go kabana duna. I go o xanundini bakka zuhd ani dunya. Ko riwaya no na minna sisa. An ke ma, an ke to. وابن سيرين, ad Ibn Sirin, a ɲi ma tu tuwana yi. An ga ri riwaya no raga ko ŋa na minna. إن قلت, gella ŋa na ti, في ترك أبواب، min bonte. أين روايتك؟ Aha, a sage ya kadi. أين روايتك؟ An riwaya na minna, في سردها, an di riti. في ترك أبواب السلاطين. في ترك أبواب السلاطين. Tunka ɲigun polla ko ni toxon. An ga nta mulla nan fitne. Sultani jamu ɲa salatin. Ye, sultani jamu ɲa salatin. Na tunka ɲugun polla kun toxo. Tuwana, an ga nta mulla nan fitne. An ta bugu tunka ɲugu kutan. An ga man ta bugi tan noxondi. Ti kunga drapeau ɲa ro an ke xanne ŋa, an xara médaille. An ga mula an ga dina ke kini, dina ke, an ga na kini na médaille kina. Parce que i xali mun ga ne ho, i ga na tan na daga, na daga ni. I ga na kini hisu tan na, tara wuri, an ga tara na wuri. Kanu an dina ŋa tunka ɲugo. I da wa seren diinan bonondi an maxa. I da wa an diinan bonondi an maxa, lato bakiya. Maxa sima nanti, i da mobilen kilen kinanga xa hude. I ti président ɲa na ko mobili. I tara kasire taga dara kine. An moxonte de. An na xanen kano. Xumbane, ken tun ga ɲugo ga na ho bure dabari, Alla xillen ta kono, Alla nta no kula ko dabarna. Awa jamane ke sere tun ga na soro kaso ŋa, ŋa ta ŋa ku. Bal an na defana yimme. Xa kanu tun ga ɲugo po la kuma. In qulta, gella ŋa na ti. Parce que hadamaren ŋa bara an ga ra ho ko na lo jurun ko. Ade ay mara na ti akrahtu. I di n ke neqo, i di n forcer. Fadha batil. Ken ni digan xamun, na forcer. Hein? Ken ni, ay. Zalla himarul ayn. Hein? Haren tuwaxu. A dene. Hein? Mani di? Fi tin dore ɲa di. Kan moxoni, an ga an tuwaxu ŋalla, na ɲaxu haren tuwaxu, na wara dore maxandi. An tuwaxu ke kanga, maxa dunga an tuwaxu ke, an ga xenundini do dunayi. نكتفي بهذا القدر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. الله. وعليكم السلام ورحمة الله.